Joto takhu mkhu rao, Tripura ha joto tongnai, nang no aini khakchangmo, tre hamyagmo, tre chuba yaphaih ou, tre bo news channel no pho ang khakchangmo yaphaih jao, tre chuba yaphaih ou. Takhu mkhu rao, kau khe bo se, tei 28 tarik, miya 27 tarik wo, 27th of November 2023 sal wo chini haste ha, chini Tripura ha wo, borok no A K Mishra, North Eastern Region ni keha tangnai, tangphang hing ha. Bung naikolnai chini bo North Eastern states no, pura seven, eight states tongnai, including Sikkim. Bo zaga wo tei yo bung phai souhphai ha. Tma mi phai mi hingmo le, Tipra Motha ni Supremo, former chairman of Tipra Motha, ba chini bubagra Pradyot Kishore Manikya Debbarma ji, bung bai khe ye, brang bai kau salaima bo ye, Tripura ha wo Tiprasa takhu mkhu rao bai kau salaima bo ye, abo bo ye tini yo, aro Tripura ha wo Agartala wo achouhlaima. Khe miya khe souhphai ha, brang ya achouh salaimo joto nuh ou, nang joto nuhpai tong khna, khe tini yo khe kau salai ha brang A D Nagar ni police station no. Hing khe kau khe, aro wo brang mha ya, IPFT rao pho thanngmo nuh ou, hing khe IPFT mha ya, BJP ni brouh rao pho thanngmo nuh ha. Hing khe kau khe tini yo Tiprasa rao ni joto rao wo ha sahka bo chini Tripura ha wo dukho kosto ba tma brang ni, chini Tiprasa rao ni tma, chini kongthai bara ni tma, mane bekhe ma chung kosto mai tong, abo nai ni hing phai mi, kau salai ni hing phai mi. Hing khe kau salai khe je bodei ma rao ni issue wo tui kau salai khe, juni politician ba political leader rao ba haste ha wo je tongsaonai, kchu wo tongsaonai brang no kau salai ou. Khe kaham pho hamya pho brang no kau salai ou. Khe kau khe bo se, tini yo bo no no tui ye kau salai ni mo. Hing khe chung nuhphi ou, bo A K Mishra bai tini yo poila ya, Delhi yo bar bar brang kau salai ha, thanngnai yo pho, ongkhoh ha, ma ha hing no tini yo baji saolaimo rao pho nuhlai ja ou. Khe kau khe abo yakgu khe ong yang thanngmo. Khe tini yo, chung ang kau sanaimo khe bo se. Bo zaga wo tini yo, chung bung phai souhphai ye tini yo bari khusi onglai ja ha Tiprasa rao ang comment, like rinai, love, matang love sign rinai, soinai, pa no kha tonglai ye, khakchang, mane khatong khajang ye joto borom rilai tong jao soi ye. Nuhmo ni loge loge no, ma khe, jepho mai ya no hing no asa no, mai nai hing asa no, joto khatong khakchanglai tong jao, khatonglai tong jao. Khe kau khe, aini kau khe bo se, tini yo Tiprasa rao sa, hokhoi toi kang tong jami, dukho kosto bo ye. Bohouh wo mai kroi, totra wo toi lai yamo bai totra raing phro tongmo bo ye. Khe para wo khe mnaohma, mungha pho nuh ya, mkoih kana bai bahangma tongmo bo ye. Tini yo kau khe state government, Government of Tripura, Government of India, ri yagma klái khe, ri ni him kha choung tongmo tong khe, asa kchari tong mani, ri hoih khe, ang khe chá ou. Aini kau khe bo no takhu rao mkhu rao, nang le brekhe sa, nang ano ba nang Tripura ha no phrangmo bo ye, bo ni ma kau no nang comment wo soilai ja di ba nang pho sakhlailai ja di. Khe kau khe, bo ang tini yo ang kchu wo kama ba ang aini matang bai sajam ya, kintu je tak boi no samsei takhu rao mkhu rao nang uaingsouh di, kaham khe uaingsouh nai di. Tripura ha joto tongnai rao, tma Debbarma, tma Reang, tma Jamatia, tma nini Kaiping, tma Koloi, ma Murasing, ma Nuatia, joto no uaingsouhlai ja di. Kau khe, bubagra ni demand, Tipra Motha ni demand, chung joto Tiprasa ni demand, chung separate statehood, tma mi khe chung bosi bosi, chung dukho kosto kláiphai ja ha. TTDC ri yagmaimo poro pho, abo ni tini yo skang direct funding phai tongmo pho mthaoh khe ha, last 30 to 35 years ya achouh thanngnai sorkar, CPM sorkar ni jugo. Hing khe, jeta boi no sa tong, tre keha khe, chini tini yo tongnai no je samo khe, jang khe bo ha mi Tiprasa no ha ong ye saohthailai tong jao, ajang tre kha nai phi nai khe bo, ST, chung Tiprasa bai Tiprasa rao no danga khna mang bo ye, Manipur dei khe khe mang bo ye tini yo saothai lai phi tong jana kha, ST certificate cancel. Christian rao ni, Christian takhu mkhu rao no tini yo bo khe satao ye, pida khe mane kosto ri ye bekhe uchichi danga phnangmai ni. Abo no se tini yo chung no khaohlaima, chini ni bsing no chini khaohlaima bo saothai lai tongmo nuh jao. Khe takhu rao mkhu rao nang uaingsouh nai ja di, je khemo thong tei ni khe ma tong jao ang khe. Hing khe jodi se ri khe to kaham kau ja. Kintu taoh pho ri ya hing khe, abo ong khe ang le mkha bai choung jao. Je aro samo, Wasbir Hussain bai je North East TV yo je phone in call wo salaimo, leader of opposition party, Shri Animesh Debbarma bai. Aro kau salai thing ang khnamo khe tma hing khna, bung samo, have you seen any in writing there or writtenly? Abo ni song pho bung sao, I have not seen that yet. And this is not the first time that the dialogue has been between Bubagra and the A K Mishra. Akhe kau khe aini amo eno samo khe, taoh abo soimo nuh ya, soimo bai ya kau salaima sa sei. Mami khe abo Patal Kanya song phai ye kau samo jidang phi nai, tre keha ni phai ye kau samo jidang phi ja nai. Hing khe jang tabo Tipra Motha ni, Tipra Motha rao kau samo jidang nai. Khe demand alag alag. Khe kau khe bo khe no thong tei mse chung no. Kuno din se ekmot chonglai mai ya. Arphuh no abo ekmot ongphi ni hing hing khe ba. Politics wo kuno din chongmai ya. Politics sara, politics hing khe no mami khe nangkhlai phi na khe maha ka thanng nai hing ye, akhe no mkhehlai tongnai maha, jang, maha. Bo are bo ek dei mung tong chung onglai mai ya. Khe kau khe, phruh khe tong ri no, ongnai de ong ya de. Hing khe arphuh no BJP rao labo nai nai kroi, Government of India, ang sa nai, Government of Tripura nai ma kroi le, ri nai khe ri hoih di. Abo se kau khe. Sudu kau maha sama bai ya, samung tang hoih di. Hing khe tini yo no chung gbangma nuh tong ou, bodima system no chung yachaohlai nai ya, chung boycott khe nai, je chung no Tiprasa bai Tiprasa no danga phangnai nai tongmo abo no chung boycott khe nai, abodima leader rao no chung joto serious pong tong mi. Ang bo asa no kau khe klau khe samai yang bo ye, video lau thanng khe, aini hoihma ma tong bo ye, ang ro wo bo asa no pai nai. Main khe chung uaingsouh nai nang, chini Greater Tipraland demand, chini Tipraland demand, bo khe nai ta IPFT, se tini Tipra Motha. Hing khe boro NC Debbarma pho fail ong ha, tao Bubagra ni bekhe ong jana ni, chini demand le khe tong bo le saing no bini le chaya le kroi, bo le saing tong no ha. Ang bo no chaya hing ye bini le cha no saing tong ha Bubagra le. Bo le bera ya khe no saing tong ha. Kintu abo saingmo wo no, nini BJP ba Government of India, ekoi se abo. Government of India means BJP rao no achouh tong. State government, bo pho BJP, brang knoi ro bai ro bai tong ye brang chung no ha khe ba ri thou. Ha yam no thong tei ong suja kau. Bo se chini brouh rao mchilai ja ya. Bo no chung mchi nai nang kho, takhu ram khoro. Bari khe hambai, joto kaham krung tong di, hor kaham.